Tini 2 September Salmari Tangsalo MUNGIAKAMI Ardiblo by Khobja Khorodia ADC Village Shanong Ward ni 36 mile kamiwo TWF ni Bkhakte Shakisa Sakang Visit Khamni Yaglo Tini Choba Surijaka Bukhuk MANGALAXMI Debormano Thangi Mojaka TW ni Kasko Taposhi Deborma Tangphang Krajak Desmika Deborma te Kholodia Bisini Chairman Budurai Debormano Kare Kubuni Adongra ini hingga anoro pastor hingga DBra mothara phaye nai thangbaikha hingga oigo ni bore hingga chapta kaisen bore hingga dina anoro bo phaye borano chuba phayo chini buba grani dol DBra motha hingga bele khetini tongthoka tam chuba phaja khatini ke tini hingga borano rang rodi phailaga tei ko mairu mai rodi phailayo boba haima tong khatini chuba jong ang ego asu dini ko tongmani ba boro chuba phaimani ang bele khenang ani khabai ang bele kheno mane hamjaka boro no bokuni mungkai ani mungkai MANGALAXMI Deborma yang Tini 20 tarik 9 Maret 2021 MUNGIAKAMI RB blok by Khobjak Olodia bisi 1 nong ward oro kaisa bukuk SAKHAMYA yakung yang maya bono jeng agi bo nai thangga tini khai jeng kisa sini DWF ni tuyui tini kisa bono suba sori phailaga te oro phaimanja ka sini DWF ni district ni member rok bo tongo tai holodia bisini chairman bo tongo jeng haike no jotono no sini je ko MUNGIAKAMI RB blok by Khobjak no kita khai coba lai tongayo sini bubagra tidur mumbai tai dagi mumbai jeng haike no next time bo coba su flight thanai haipana ang ta kiso kok sarmu jongbo sini je 29 Krishnapur ni andaro sini EM Komal Kolai bo sar jokhon tai health department ni tongma ba jeng asa khayo sini sar Komal Kolai bo phaye sini o bukuk jono nai kisase chuba phaya ni hine jeng asa khai dongo sini EM Komal Kolai sar no bo jeng belai khagwar khakaham sini EM sar bo phaye nai phaya ni hine angwan su hamai tini jeng Holodia ADC Village ni andaro ang Holodia ADC Village ni chairman tini 36 mile kamiwo 1 nong ward kalayo o wato jeng lai thanai ek saptani sigang semo jaga phaye TWF ni sini president tongo uglogo tei secretary tongo borok bai phaye singoro nai thang paijak sini bukuk je khoroksa blaikhenyo SAKHAMYA thangoro klaijak Podolokhi Deborma abun MANGALAXMI Deborma blaikhenyo SAKHAMYA bini aboni bagai sing je mansak sini TIPRA mothani bkhakti akhaba bubagrani dagi mungbai sing tini o jaga o taisa haino hai ek saptani pore o phaiye sing ja mansak correction khalailayei tini o jaga bono sini bukuk jungno sing je mansak chubalai phekya
Yang